Orasma dihita saluhut na kadamang do dainang na hinolongan di bagasa Tuhat ta Yesus Kristus di dia pehita maringana di bagasan partikianon. Adorang so taruli hita sian hata ni dibata dinalahu patugun hapor syauta martangyang mahita. Muliate mahu pasa ruan nami tuho ali dibata nami di suding aka pangaramotyamu na totong madongani ngulu nami sa tubagasan tikion. Dibata nami dibata Jehovah dinalahu taruli hami sian hatam. Paluas matodim na badia na totong madongani jara manuturi hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na saur tuhita di apala partikianon. Dienik maisan buku perpesalmen bin 242. Mamuka mesian esada maso sa tua esa 12. Hujau kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhata. Ede si pudaun sianaka anak ni Sikora. Songon pakalunguton ni ursa diak kaguluan songon nido pakalunguton ni todiku tuho ali debata. Mawas do todiku di debata ni debata na mangului. Adiga petol hasau asahi dabuhi ni debata. Sai lui luku do si panganokku arian do borngin. Ai manipat ari do di padonok tuau di dia do debatam. Molo sapala marningo tau disi jadi usema huilala rohakku di bagasan. Nauduri au na jolo rap do akana torok manopok bagas ni debata. Uhuk marsuara lo polop do puji-pujian rap dohot akana laho marari raya. Buasa saya tukiho alito dikku. Jala buasa saya rusak ho di bagasan nau. Haposi ma debata. Ai saya nai pujokku dope ibana. Hatuau ni bohikku jala debataku. Tuki dorohakku di bagasan di bagasan. Di bahini marningo doau di hosian luat martopihon Jordan. Do sian Hermon sian dolo misar. Saya marsyara ado akka sapura di bay suara ni harsakmu. Sudi akka ombakmu do galubangmu makuku piau. Alai di parbaga-baga Jehovah doa sini rohana arian. Borngipe saya memuji jalan martang yang doa tu debata ni hangulwakku. Jadi niku do mandok debata. Partano batuaki. Buasa tung dihalupa kuau. Buasa ikos saya martujung-tujung au mardala di bahan pangarsahi ni musuh. Nunga magopu hian holi-holiku. Lam dihisai akka musuhku doau. Ai di pada dati nasida do ganup ari madok tuau. Di dia do debatam. Buasa saya tukiho ali to dikku. Jala buasa saya rusak ho di bagasan nau. Haposima debata. Ai sana pujokku dope ibana. Hatuau ni bohikku. Jala debataku. Ido yang usahana. Dihita saluhut nak kadamang do dainang. Nehinolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Totu dinamadalani akaryarita hita di tonga-tonga ni portibion. Saya dongdona tahalunguto di tonga-tonga ni akaparngolota. Isarana sada rumah tangga nong liling marumah tangga na sida. Alai dang di basa-basa o debatado pihak kaparenakon. Pasti na sida makalunguto saluhut nai. Jala somal na amanginang. Molo adong na tahalunguto di tonga-tonga na kaparngolota na so tadapot dope. Olo do mabaik kita marsak. Olo do mabaik kita matuki. Bahkan sipata lam martabatab bado arsa ni rohatai. Alanyaka humalyangta. Amanginang nenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Secara
pribadi hami pe olo do jojo songoni. Dung marumah tangga hami hurang lobi 4 tahun. Sagudang duman nunga dong. Gabi marsak doroha, marsak ati-ati, marsak nang pikiran. Mengadupi saluhunay. Hape sa sitong na, ditikin na marsa kihita, ditikin na dong imatalunguton, harus na humalyang ta. Ikon patuguhon hapor siyota, asa margogo. Ale realita na ng Sonia mangina. Na di bagasan turpo jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Di patuduhon parpesal meddo, ima lungun ni rohana. Di patudon ibana do arsa ni rohana. Bahkan pola do dibayan perpesalmen tudos ima si tanon nai songon ursa dina makalunguton akaguluan. Manang molo di bahasa Indonesia lebih apik do pedidokon seperti rusa yang merindukan air, sungai yang mengalir. Nah, gobaran si tahonon da manginang. Di gobaron parpesal meddo hadiron na songon ursa na dilili nyak kaparburu jalanan nang dipamate. Marlujongi do ursay. Jala dilulu ibana do aek hanguluan. Asa na dihalungutan na asa bo ibana minum. Molo nunga minum imana asa margogo mo sa ibana paluha dirina. Malua senaka parmarado hamaguan. Perpesal mepe ido di patudos ibana dirina. Di patudos ibana dirina na marsitaonon songon ursay. Na marsitaonon ibana. Bahkan la martabataba do ima sitaonon ni perpesal met. Di siala gudang la mangela-ela ibana. Bahkan akan na mangela-ela ibanay, pola doko di dia do di batam. Siakan-akan debata na madongani perpesal mendang margogo paluhan ibana. Ale di situasi si taonon na tumasa dodoki diluli perpesal meddo ima debata say marpakirimon tu debata sabing do perpesal med. Di bagasan ayat palimahon takas do di pataridahon perpasal men na dilulu ibana debata mono sa palamarningo tau disi jadi use mahwilala rohaku di bagasan na uduriau na jolo rapdot akka na torop manopok bagas ni debata uhuk marsuara ulup-ulup do puji-pujian rapdohot akka na laho marari raya marpangusadean jala marhaporusan tu debata sabing do ima perpesalmen. Bahkan namang inang mono tabereng muse uduk ni jamitau di bagasan nek paonopon takas do di patarida ni ma perpesalme pakirimon na hulang tu debata sabing. Buasa setung tukiho aleto diku jala buasa saya rusak ko di bagasan nau haposima debata. Di bagasa si taono natung masay dok si tutui marpakirimon manang marhapo satu debatado ima parpasalmen asa unang gabi lamdao ibana sa debata asa unang gabi lamdok si taonon na diae di banay. Baru diae na mangihut na manginang takas do dihapor sa parpasalmen na debatado na gabi paluahon ibana. Amang inang nanolong nga dibaga sa tuhat na Diyos Kristus. Molo tabuat tumadyo jamitao dito nga to nga niya kaparngulot ta si ganupari. Totu kadang amang inang akapakirimot ta na so tulus do peolo do mabek kita gabililu. Akapakirimot ta na so tajalo do peolo do mabek kita gabi marpanukun tuhaso di portibion. Piga-piga halihado huberek kami sa rumah tangga
Na martau tamar rumah tangga aledang dileo nima debata dope pakirimo dinasida yanako dinasida dan marenako dope ma keluargai. Parjolo disuruh maima markusut. Hata do markusut. Ale mulai tujuan na sa sitong na daw. Baru marpanukum mamuse topung na. Marpanukum mamuse tudatu. Nah, banyak memang kita harus jujur Bapak Ibu. Segala kerinduan kita sering sekali itu membuat kita jatuh ke dalam dosa. Itu membuat kita semakin jauh daripada Tuhan. Maka yang pertama sekali yang mau Tuhan katakan kepada kita pada saat ini, mono tumpe amanginang, marsitawono kita, mono tumpe amanginang, godak akka pakirimutan naso tulus dope, so tunggabe marpanuku kita manang gabe tatu dalhot debata. Alai ikosongoni masih perpesal medo kita, di bagasan akka pakirimon nai, di bagasan akka sitanon nai, ro ibana maporus tu debata. Debata di ban ibana gabe pangusadiana. Gabe malua ibana. Gabe dio debata ibana. Nah kita pe manginang ikosongonido tapatupa di tonga-tongannya kapar ngelota. Dada gabe marpanukun imatudatu. Dada gabe marpanuku tuaka sahalan yakopo. Unang gabe lilu hitam manginang. Na paduan amanginang. Hobarto jana satu hita dia pala partikenon di palau Jesus do toddi na hodar. Pakirimon no bolo di salut halak jol mana porsea. Ima maluas yan ima huaso ni dosa. Ala ni dosa mangai do kita. Ala ni dosa gabe harus natar do kita. Ala ni dosa gabe do kita sa debata. Gabe marsi tahun do kita ala ni dosa. Lam tabah kasusaan. Ala ni amanginang. Nganaing dohonon ni jamita tuhi taganuk marsada-sada. Huaso ni dosai si taonon na tung masa duduk. Ala ni akka dosa na dong ima di portibion. Nunga dipasai Tuhan Yesus Kristus. Huaso ni dosai ima nabinahin ni sibolis. Itu sudah ditaklukkan oleh Yesus Kristus. Maka karena dosa itu dan iblis itu sudah ditaklukkan oleh Yesus Kristus. Lalu kenapa kita harus bertanya lagi kepada iblis? Padahal Yesus itu yang sudah memenangkan kita. Jelas-jelas lebih besar kuasanya daripada iblis. Roh jahat itu sudah dihancurkan, ditaklukkan. Maka jangan pernah lagi marpanuk kutu portibion, marpanuk kutu akadatu. Alai marpangusadean holang tu debata sabing mahita. Na parpudi sahali amanginang na nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpu jami taon naing takasdo di pasa tuhita ganuk marsada-sada songoni masada carita. Adong masada carita sada keluarga natung masay liling makalunguton asa di basa-basahod di bata yan ako tunasida hampir 10 tahun jala dung 10 tahun dilihod di bata ma tunasida marenak ko mainatay alay yan ako na ditubon inatay dang sehat secara ima hajol mau 1000 aja istilah nasonari. Nah, alinang pesongoni gabi lam dihata jol maduna sida. Adong mamadok ko na kajol may bereng ma. Molo olohiani ma torhatop ibarak na nasida. Maruba tusan mungkin hatok dodang songoni do kana asik. Bereng ma lam dihata jol ma bereng mana kunna ini ngaliling di paima.
dang sehat museokan asik. Ale ahama di patuduh nima keluarga hon dang ditanggapi nasida saluh jolmai. Satotong do dia holongi nasida anak konon. Sian nasa roha, sian nasa pikira, sian nasa ate-ate di nasida. Bahkan dang maila nasida. Saya dibon nasida do anak konon tu dia pinasida. Lao. Sa do nasida do. Odo. Anak konon namin holongi. Sa detika do marmar panukun. Tu nasida. Ahado ima tipsna. Buasa tong margogo hamuna. Madalanya kang ngulung-ulunguna. Basa tetap ima bangga mo to anak ko muna. Ahamay do ko nima amat todo inaton. Sa sitong na dang daw hami sa anak ko nami. Hami pwede tonga-tonga nakaparun nami. Gudang do tias nami, gudang do dosa nami. Ninna. Jala alenido. Porsedo hami tu dibata. Molo dibata majalo hami di saluk na kahaurangan nami. Berarti nangope na dilo dibataon. Iko jalo nami do di saluk na kahaurangan na. Do halubian na. Amangin ang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu gabe sada tudos-tudos do itu hita ganuk marsada-sada. Gudang do memang natahirimi dung tulus ale dang pasongon na diruhatta gabe tetapi tamar dosa. Alay ko porsedo hita amanginang nasa natahiri monotung pedilo debata dang sikop songon na diruhatta dang sikop songon na diportibion. Alay anggo di debata sikop do saluh nai. Iko jalota do saluh nai. Unang gabe lamar dosa hita. Unang ala niaka basa-basa ni debata lapolak kita siya debata. Seorang ayah dia berdoa dan diberikan oleh Tuhan anak walaupun mereka sudah lama dengan segala kekurangan karena mereka mengandalkan Tuhan. Dan kita juga demikian Bapak Ibu. Apapun yang terjadi dalam hidup kita, tetap berpengharapan kepada Tuhan. Yakinlah bahwa Tuhan akan menolong, menopang dan menuntun kita hobar tu sakap ni dibata. Amin martanya kita. Muliate mau pasa roa nami tuho ali di bata nami di bata Jakoba. Nunga taruli situ tu kami Tuhan marhite-hite hatam. Aluas ma Tuhan. Hatamon gabi patugun haporsan nami di lalaman dalanya karyari nami tujuan nyarion. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.